Шупашкар кӑҫал 552 ҫул тултарать. Тӗп хуламӑр ҫулӗпе ҫамрӑк мар пулин те ҫитӗнӗвӗсем чӑннипех аслӑ, мӑнаҫлӑ. Шупашкар ӗҫ мухтавӗ хули ята тивӗҫрӗ. Ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ, ҫулсемпе картишсем ҫӗнелеҫҫӗ. Шупашкарта социаллӑ инфратытӑм объекчӗсем хута каяҫҫӗ. Тӗп хула ҫулран ҫул илемленсе, пурӑнма, ӗҫлеме, вӗренме хӑтланса пырать. Ура! Сарӑм 552! Шупашкар республикӑн тӗп хулин пурлӑхӗпе ӑс-хакӑл никӗсне ҫирӗплетме пысӑк тӳпе хывакан ҫынсен ӗҫӗпе, пултарулӑхӗпе пурӑнать, аталанать. Республикӑн тӗп хулине халалласа культура, вӗренӳпе ҫыхӑннӑ пулӑшусем йышлӑ иртеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Шупашкар 552 видеосаламсем, сӑн ӳкерме юратакансем валли «Эпӗ тата хула» конкурссем иртеҫҫӗ. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Шупашкарпа ҫыхӑннӑ вӑрттӑнлӑхсемпе паллашас кӑмӑллисем валли экскурсисем йӗркеленӗ. Ӳкерес шухӑшлисем Шупашкара ӳкеретпӗр пленэрта хӑйсене тӗрӗслеме пултарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах хула администрацийӗн пуҫарӑвӗпе ҫамрӑксене явӑҫтарса субботник ирттересшӗн. Ҫавӑн пекех Хӗвеллӗ микрорайонта ача сачӗ уҫӑлать. Кӑшӑлвируса пула ҫынсене нумай пухма юрамасть тесе йышӑннӑ оперативлӑ штабра. Ҫавӑнпа та ҫулсерен иртекен ҫӑлтӑрпа йӗркелекен зарядкӑна улшӑнусем кӗртнӗ. Спорт федерацийӗн хастарӗсем тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ. Иртен-ҫӳрен вӗсемпе паллашма пултарать. Парус регаттисем те ҫурла уйӑхӗнче килме пултараҫҫӗ. Чебоксары – город, где родилась наша семья. С днем рождения, любимый город!